بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدورة التكوينية ديال الالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. دونك غادي يكون هذا هو الفيديو الثالث في الاكزيرسيس ديال المونوفازي. دونك غنخدمو هاد الاكزيرسيس اللي هو صعيب شويه باش نستافدو مزيان. دونك هاد التمرين مهم بزاف لان غادي نستافدو منه شي علاقات جداد ما شفناهمش في الفيديو ديال البويسونس. دونك نبداو ان شاء الله ونركزوا مزيان. غادي نشوفوا واحد الميثود اللي هي جميله بزاف غتسهل علينا التمارين ديال المونوفازي ولو يكونوا صعاب. دونك une raison monophasée de 230 volts 50 Hz alimente une installation électrique qui comporte des récepteurs branchés en parallèle. Donc premier composant, un moteur de puissance utile 2,4 kW de rendement 0,8 et un facteur de puissance de 0,7. D'autres récepteurs de puissance 3 kW de puissance active et 2 kW puissance réactive. Voilà. Donc, une installation monophasique électrique comporte récepteurs branchés en parallèle. Il y a un moteur puissance, on a un moteur, on a d'autres récepteurs. D'autres récepteurs de puissance 3 kW et 2 kW. Donc, on a trois composants. Premier composant, on a un moteur. On a une puissance utile, rendement, facteur de puissance. Deuxième récepteur, on a un fer. On a une puissance active qui est 2 kW. Au troisième composant, on a deux récepteurs, une puissance 3 kW et 2 kW, puissance réactive. Donc, la question, calculer pour cette installation la puissance apparente S de l'installation, la valeur efficace des courants A de l'installation, le facteur de puissance conçu de l'installation, les pertes joules en ligne de l'installation. Donc شنو اللي تزاد عندنا هنايا؟ تزاد عندنا لي بيرت جول. غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوهم. دونك السؤال الاول فيه 4 ديال الاسئله. avec la puissance apparente ou le courant, facteur de puissance et les pertes joules. Deuxième question. On veut relever le facteur de puissance de l'installation à cos phi égale 0,93 en plaçant un condensateur en parallèle avec l'installation. Donc ce sujet شفناه plusieurs fois. دائما كتعطينا le facteur de puissance كيقول لك la calculer la capacité de condensateur branché en parallèle avec l'installation. Donc première question, illustrer cette correction par son construction du triangle des puissances sans condensateur et avec condensateur. Donc قال لك رسم لي triangle de puissance مع condensateur ou blanc condensateur. Donc deuxième question, calculer la capacité C de condensateur. ثم السؤال الأخير, déterminer les nouvelles valeurs de point la puissance apparent S final. يعني في الأول حسبنا S apparent initial, d'abord نحسبو final من بعد ديال الفاكتور de puissance final et la valeur efficace des courants et les pertes joules en ligne. يعني من زيد عندنا الفي بريم غادي تبدل لنا S final و le courant و les pertes joules. Très bien. دونك هاد ثلاثه غير نغروبون لي زيطون. قالنا الريزلت اللي غتلقاها غادي نقادوها في هاد الطابلو هذا. واضح؟ دونك نبداو على بركه الله. بروميير كيسيون نعاودو نقراو لي دوني. Une raison monophasée de 130 volts 50 Hz alimente une installation électrique qui comporte les récepteurs branchés en parallèle. هاد الريسيبتور بثلاثه مبرونشين en parallèle. عندنا الموتور وعندنا الفور وعندنا دوطا ريسيبتور يعني ثلاثه. Un moteur de puissance. الموتور عطينا البويسونس utile ديجا شفناها في ليكزيرسيس اللي فات واش عطينا الروندومون et un facteur de puissance. وبالنسبه للدوزيام ريسيبتور عطينا البويسونس اكتيف اللي هي 2 كيلو. ودوطا ريسيبتور عطينا بويسونس 3 كيلو ان فور. دونك قال لك كالكيلي هاد الكيسيون بويسونس لو كورون فاكتور دو بويسونس لي بير جول. دونك عندنا واحد غندير واحد الميثود غنتعلموها غتسهل علينا هاد 4 الاسئله ساهله بزاف. Donc première question, غنجي غندير واحد الطابلو بحال هكا اللي غندير فيه لي ريسيبتور. فوالا دونك هنا عندي الموتور اللي عندي الفور وهنايا عندي دوطر ريسيبتور فوالا. Donc on a puissance active P, puissance réactive coulomb et puissance apparent S
est le courant total et le facteur de puissance. دونك عقلوا هاد الميثود دير بحال هاد الطابلو غادي يخرج لكم كلشي اي حاجه بغيتوها غتجيكم ساهله. دونك دابا غنشوفوا لي دوني. دونك ان موتور دو بويسونس utile. دونك حنا خاصنا البويسونس ابسوربي. حنا كنعرف بان الروندومون تيغال puissance utile sur puissance absorbée. Donc puissance absorbée égale la puissance utile sur rendement. Donc on a 2,4, ça veut dire 2400 sur 0,8 égale 3000. Donc on a puissance apparent, il y a 3000 watts. Très bien. Puissance réactive, on a Q égale P tangente phi. Q est égal P tangente phi. What? Donc égal 3060,61 var. Très bien. Donc maintenant on a pour puissance apparent. Puissance apparent S égale racine P carré plus Q carré. Il y a 4285,71. Très bien. Donc le bref, le courant. Donc on a S égale tension fois le courant. Donc le courant est égal à la puissance apparente sur la tension. Donc le courant est 18,63 ampères. Maintenant le facteur de puissance. Le facteur de puissance est égal à 0,7. Donc cos phi est égal 0,7. Même chose dans le four. Donc il faut les donner à atteindre un four de 2 kW. Ça veut dire 2000 watts. Il faut rendre puissance réactive, il y a 0. Donc S est égal racine P carré plus Q carré est égal à racine P carré est égal à P. Donc est égal à 2000. 2000 watts. Donc il y a le courant. Le courant du four S est égal à la puissance apparente sur la tension. Donc 2000 sur 230. Donc égal 8,69. 8,69 ampères. Donc le facteur de puissance est égal P sur S. Adna P est S, donc est égal à 1. Cos le facteur de puissance est égal P sur S est égal à 1. Pourquoi? Parce que la puissance apparente est égal à la puissance active. Donc même chose بالنسبة للدوتر récepteur. On a un récepteur de puissance 3 kW. يعني 3000 watts. Ou puissance réactive il y a 2000 var. Donc puissance apparente S égale racine P carré plus Q carré. Donc il y a 3605,55 va. Donc le courant est égal S sur la tension. Donc sur 230 est égal 15,66. 15,67 pardon. Donc le facteur de puissance est égal P sur S. On a P est égal 3000, S est égal 3605,55. Donc il y a 0,83 watts. Donc d'abord, quand on calcule la puissance apparente de l'installation, on calcule la puissance totale. دائما غادي نجي دابا غندير puissance totale égale هي البويسونس ديال الموتور plus puissance ديال الفور plus puissance ديال tout récepteur. Donc égale quoi? Égale هي 8000 watts. Puissance réactive même chose. Qui est total égale à 100. On a 2000 et 3060. Donc égal il y a 5060,61. Donc il abrite S total, il mène de la somme, il mène dire S total égale racine P total carré plus Q total carré égal. Donc égal
9466,24 watts. Donc elle est var, elle est bloite. Très bien. Donc là, le courant total, on a S total égale la tension fois le courant E total. Donc le courant E total égale S total sur la tension. Donc sur 230 égale 41,15 ampères. Donc on voit le courant E total. On va calculer le courant total le facteur de puissance. Cos phi total égale puissance active totale sur puissance apparente totale. Donc on a puissance active via 8000 sur puissance apparente totale, il y a 9466,24. C'est égal quoi? C'est égal 0,84. Donc, je fais la question, on va calculer pour cette installation. La puissance apparente de l'installation, il y a S total, la puissance apparente. Qui est à 41,15 ampères. Avec la valeur efficace du courant pour l'installation, le courant de l'installation. S doit égale la tension fois le courant, donc le courant de l'installation, on voit la puissance apparente de l'installation sur la tension. Donc il y a le 41,15. Donc puissance apparente, il y a 9466,24. Le courant total de l'installation, on voit 41,15 ampères. C'est le facteur de puissance, conçu de l'installation. Conçu de l'installation, on a 0,84. D قال لك les pertes جول en ligne de l'installation. إلا بغينا البير جول عقلوا هاد الرولاسيون باسكو ما درناهاش في الفيديو ديال البويسونس. دونك بير جول تيغال tension fois le courant moins puissance totale. دونك باش نشرحو مزيان نعاودو نرجعو هاد الديسان هذا. عندنا دي اليمونطاسيون مونوفازي. دونك هادي غتعطيني واحد البويسونس U P تيغال U فوا I. دونك الا بغينا هاد البيرت اللي كيداو لينا في الكونديكتور، دونك لي كونديكتور كيداو لينا واحد البير جول، يعني ملي كيسخنوا كدير لينا واحد شويه ديال البويسونس. دونك حنا باغي نحسبوا هذيك لي بير جول، غادي نحسبوا هاد البويسونس توتال هادي. ها هي ديجا حسبناها لقيناها 8000. دونك كنا غنشدو البويسونس توتال ديال لاليمونطاسيون اللي يلاه غتخرج من لاليمونطاسيون، باقي ما كانش في الكونديكتور، غادي نقصو من ديك البويسونس توتال غادي نلقاو لي بير جول. واضح؟ تري بيان. Donc maintenant, la tension est 230 volts fois le courant est total. Le courant est total est 41,15. Donc nous sommes une puissance totale qui est 8000. Donc on chauffe le perdu, ça va être خرج Donc خرج هو 1464,5 watts. Donc هذا هو البيرت جول. دونك شفنا الرولاسيون كيفاش كنخرجوا ديال البويسونس ديال لاليمونطاسيون موان بويسونس توتال ديال لانستالاسيون. بويسونس ديال لاليمونطاسيون موان البويسونس ديال لانستالاسيون. عقلوا ليه. دونك هذا هو لا بيرت جول. دونك نظن سي لينا بروميير كيسيون لي بيرت جول او لين دو لانستالاسيون. دونك نزيدو واحد العلاقه اخرى جديده غادي نشوفوا الشيت دو طونسيون. فالمارس كيقول لك من بعد ما تكالكل البير جول كالكل الشيت دو طونسيون. كيف ما غنشوفو في لا ديرنيير كيسيون. دونك لا شيت دو طونسيون on a perte joule égale chute de tension fois le courant. Donc chute de tension égale perte joule sur le courant. Donc perte joule il y a 1464,5 watts sur le courant اللي هو 41,15. Donc لقيتها chute de tension هي 35,58 فولت. دونك نظن واضح دابا سالينا الباراغراف الاولى. دونك عطينا لي دوني، عطينا 3 ريسيبتور موتور فور دوتر ريسيبتور. بالنسبه للموتور عطينا البويسونس اي تي جبدنا منها البويسونس ابارون، وعطينا الروندومون عطينا لو فاكتور دو بويسونس. دونك هادشي اللي عطينا من بعد ما جبنا البويسونس ابارون جبدنا منها الرياكتيف، جبدنا منها لابارون جبدنا منها لو كورون. بالنسبه للفور عطينا غير البويسونس اكتيف، البويسونس رياكتيف ديال الفور تيغال زيرو. دونك جبدنا ابارون جبدنا لو كورون لو فاكتور دو بويسونس. دوتر ريسيبتور
عطينا puissance active و réactive. دونك جبدنا لابارون لو كورون فاكتور puissance. دونك من بعد ما كنديرو هاد الطابلو هذا كيسهل عليا كلشي، لان البويسونس توتال قلنا هو لا سوم ديال البويسونس ديال الريسيبتور كي توتال ميم شوز هو لا سوم. دونك اس توتال معروفه، منها جبدنا الفاكتور دو بويسونس ومنها جبدنا لو كورون. دونك لو بير جول و الشي دو طونسيون هادو هما لي رولاسيون اللي تزادو. دونك قلنا البير جول هو لا بويسونس دو l'alimentation موان لا بويسونس دو لانستالاسيون. واضح؟ دونك غندوزو دوزيام كيسيون. قالك on veut relever le facteur de puissance de l'installation cos phi égale 0,93 en plaçant un condensateur en parallèle avec l'installation. Donc هذا السؤال شفناه plusieurs fois. دائما قلنا relation C égale P total facteur tangente phi moins tangente phi prime sur au carré oméga. Donc تما تكون فاتو ديك relation. ديجا درنا نفس الديمونستراسيون ديالها كيفاش تحصلنا عليها. Donc première question قالك illustrer cette correction par une construction du triangle de puissance sans condensateur et avec un condensateur. غنديرو triangle de puissance بالcondensateur ou بلا condensateur. Donc هذا عندنا deuxième paragraphe. Première question A. هذا هو triangle de puissance, puissance réactive, puissance apparent, puissance active, puissance réactive, puissance apparent. Donc هذا هو le facteur de puissance. D'abord مازال ما درنا هادية sans condensateur. Donc اللي بغينا نزيدو condensateur إلا بغينا نعمليو le facteur de puissance كتولي ليا هادية في بريم. واضح؟ دونك غتولي ليا هادي هي كي دو سي، هادي هي كي بريم. دونك إلا بغيت كي دو سي تيغال كي موان كي بريم. دونك حنا كنعرفو بأن كي دو سي كي هي قلنا هي بي طونجونت في موان بي طونجونت في بريم. وكي دو سي قلنا هي سي اي او كاري اوميغا تيغال بي طونجونت في موان بي طونجونت في بريم. دونك سي تيغال بي طونجونت في موان طونجونت في بريم سور اي او كاري اوميغا. واضح؟ دونك درنا التريانغل دو بويسونس بالكوندونساتور و بلا كوندونساتور. شفنا من تيكون الكوندونساتور تيكون نورمال، مي ملي كنزيدو فاكتور دو بويسونس بريم كتولي عندي كي بريم و كي دو سي، يعني البويسونس رياكتيف دو كوندونساتور. دونك كنظن جاوبنا على دوزيام كيسيون، يعني كيسيون اون كيسيون بي قال كالكولي لا كاباسيتي سي دو كوندونساتور. حنا كنعرفو بي توتال هي 8000. دونك الكوس في هو كوس في توتال ديال 0,4084. دونك غنديرو لي طون كوس موان 1 ونديرو لي طونجونت. بالنسبه للفي بريم راه هو 0,93. دونك اي او كاري هي 230 كاري اوميغا قلنا البولساسيون اي ايغال 2 بي اف. دونك نديرو الكالكيل. دونك لقيتها هي 131,6 ميكرو فاراد. دونك نتوما خاصكم ديروا لابليكاسيون نيميريك، ولا درت شي خطا خليو لي شي كومونتير تحت الفيديو باش نستافدو كاملين ان شاء الله. دونك قلنا لا كاباسيتي لقيتها هي 131,6 ميكرو فاراد. دونك كالكينا لا كاباسيتي دو كوندونساتور. Maintenant on passe à une autre question, ou bien la dernière question, déterminer les nouvelles valeurs. On a la puissance apparente S finale, la valeur efficace du courant. Donc on a déjà calculé la puissance apparente S total. ولكن كالكليناها بالفاكتور دو بويسونس الاول. دونك دابا هما ديجا عطاونا واحد الفاكتور دو بويسونس جديد، يعني كوس في بريم اللي هي 0,93 ماشي 0,84. دونك غنكالكليو بهاد الفاكتور دو بويسونس هذا. دونك غادي نشوفو كيفاش غنديرو ليها. دونك نتمنى هاد الورقه هادي تكونوا نقلتوها. انا نخلي نوقف تديروا بوز وتنقلوا هادشي مزيان، باش غادي ما كفاينيش لي سباسني غندير ورقه جديده. دونك ديروا بوز تتنقلوا هادشي وتبعوا معايا. تري بيان. دونك دابا اللي بغينا نكالكيليو لا بويسونس ابارون، حنا كنعرفوا بان اس تيغال كوا تيغال بي توتال سور بلس كيو توتال، يعني puissance active carré, pardon, puissance active carré plus puissance réactive carré. Voilà. Donc c'est égal racine p carré plus p tangente phi carré. Donc on a trouvé une puissance réactive, il y a p tangente phi.
Donc égal P carré plus P carré tangente phi carré. لهنا غادي نميز مزيان. Donc égal P carré عامل 1 plus tangente phi prime carré. Donc c'est égal racine P carré fois racine 1 plus tangente phi carré. Donc c'est égal P total racine 1 plus tangente phi carré. Donc شنو اللي يتبدل عندي؟ في الاول كنا كنخدموا بالفاكتور دو بويسونس اللي هو 0.84. دابا نخدموا الفاكتور دو بويسونس 0.93. واضح؟ دونك كانت عندي دابا ولات عندي الفاكتور دو بويسونس تيغال 0.93. غندير كوس موان 1 ديال 0.93 يخرج ليا هو 0.37. دونك طونجونت ديال في بريم يعني هو طونجونت ديال 0.37. شحال غادي يخرج ليا؟